Mapya nga dumog. Bahad ni Damag. Mabuting Balita, 1143 DZMR Missions Radio. Itiag na mga oras tayo kakabsat, alas 5:52, itiag sapa. Anyan nga rakurak sa bagal daw kakabsat iti Lunes may kasangapulo ket duwa iti mabilang iti bulan iti Setyembre. Kumusta kakabsat iti agsapa tayo ket kumusta iti panagsakdo tayo iti sasao iti Apo iti di kalman. Sinanama kakabsat nga adu dagiti nasakdo tayo ya nga mausap tayo manen iti daytoy nga lawas. Balon tayo iti daytoy nga lawas sinanama kakabsat nga nakariing tayo nga daan rag sa kadagiti puspuso tayo. Kasangwan tayo manen iti daytoy nga aldaw iti Lunes ket makipagpaset kakabsat. I-claim tayon iti panagbalay iti dating aldaw. Ti agsapanap ng tinamnama manipod Lunes aging gana iti Biyernes iti dating stasyon 1143 DZMR Santiago City. Dinarag sa kamang kapkablaw kada kay ti aldaw iti Lunes Lawrence Salazar. Alam mo, nagyaman tayo iti dayta nga kanta kakabsat nga intay nang naganmanen iti dayta nga agsapa. Iti libro kakabsat iti may kadwa Korinto kapitulo 12 7 aging gana iti 11. Kasi iti saritain na. Tapno sa anak at tumangsit gapu kadag iti adu ana isingsingayan abanag anakitak nekanak iti nasaem asagsagabaan nga ingkabil ni Satanas amang parigat kanyak tapno jak agtangtangsit. Namitlo ang nagdawatak iti Apo nga ikaten na kanyak na ito eh. Iminsungbat na kanyak umanayin ken ka iti parabor ko na napigpigsa iti panakabalin ko no nakapsut ka ngarod maragsakan ak unay amang itangsit iti aniyaman akin nakapsut ko tapno mariknak iti panalaknib iti panakabalin ni Kristo, gapuking Kristo, awan iti anyaman kanyak, no nakapsutak, no mapampabainanak, wano agsagsagabaak iti rigat. Awan anyaman, dagiti panakaidadanes, ken didigra apaglasatak, napigpigsa, excuse me, iti kanito, nga nakapsutak. Kasla aklamaag, nganda kayo iti nang pilit kanyak, nga agbalin, akasta, da kayo kumakit di iti mangipakita iti yanamong yu kanyak ta uray no awan sirserbik sa anak ama atiw iti uray siya asino man kadagiti na isingsingayan unay nga apostoles.
Madaydayaw iti apo ka dagiti sasauna kabsat nga intay binasa manen iti dayti nga aldaw ti apo iti mangbindisyon. No kita hintay kakabsat iti panagbiag tayo aya. Adu dagiti unexpected nga blessing, hangagsarding nga blessing. Aya ket nakakaskas taaw dagiti parabor iti apo iti panagbiag tayo. Kas maysa nga namati akas maysa nga Kristiyano. Aya halang kanayong halang ki di kay metkit di nga kanayong nga puro parabor. Aya ti mauawat tayo iti everyday iti aldaw-aldaw. Dumteng met kakabsat iti riribok, panubok, ken rigat. Nga magyaman tayo lata iti kanayon nga balaygi nga masagsagrap tayo babaan iti tulong iti apo kanayon tayo kakabsat. Amuyo kanayon tayo nga sumango. Halaan nga siguro mabaringada kayo. Kanayon tayo nga sumango. Iti kasto nga kasasaad ket numampay saan tayo kakabsat nga tarigagayan iti panagbiag nga napnuan iti dadagsen, napnuan iti problema gen nga adalat ta kakabsat iti rason nga agyaman tayo iti paglablabasan tayo. Amen. Aya agamen tayo ta kakabsat. Aya ket saan nga kinuna iti Dios nga agyaman tayo kadagiti panubok nga agyaman tayo ti amin kunana kasang kakabsat no amin agyaman tayo ti amin nga mapaspasamak agraman digitoy kapadasan tayo iti panagbiag amok nga naaddan tayo ti kastoy nga karirik na aya amok nga adu digiti panubok nga paglaslasatan tayo akas maysa nga tao napadasan tayo no adda pwede digiti tiyempo nga kayat mo nga waya-wayaan ta bagay magaramid kay tiwagas pa yun no dumakas jay nga kayat mo mawaknitan iti dagita siit nga adda dita barukong mo dadagsen nga dita barukong mo. Aya, ngem amoy kakabsat saan nga halaan nga halaan nga sikati agsagsagaba di kas daytoy nga ibagba kabsat. Halaan nga siya, halaan nga da kayo graman ni Apostol Pablo kabsat. Amo ka na daan ti kasting karirik na ni Apostol Pablo kasi binasa tayo kabsat. Kit makita tayo nga ni Apostol Pablo na addaan mo iti nasaem nga sagsagabaen. Ay nadaan mo isuna iti riribok, nadaan mo iti problema isuna. Aya nga saan na nga pulos nga maikat. Ngayon ni Apostol Pablo na addan iti rason latta kakabsat, in spite kaya pagdaldalanan na addalat ta iti rason nga agyaman iti apo iti tinga iti kapadasan na. Kasadalan tayo dati nga pa sa iti Biblia kabsat makita tayo nga aming nga Kristiyano kabailanda kas kini Apostol Pablo nga maaddaan iti rason hala nga rason no di mapagbalay gyanda ti anyaman nga nakadado nga kapadasan nga intay masagsagrap kakabsat. Iti verse 7 aya makita tayo ti kapadasan ni Apostol Pablo dito tapno sa anak na tumangsit ko na. Aya gapu kadagiti adu ana isingsingayan nga bana nga nakitak na ikanak iti nasaem as agsagabaan nga ingkabil ni Satanas amang parigat kanyak tapno jak agtangtangsit. Kira na. Aya ni Pablo adda kabsat nga sumang saangumot iti maysa nga narigat nga kasasaad iti panagbiag. Numampay na dumaduma iti interpretation kadagi Bible scholars dati nga karirik na ni Apostol Pablo ngim saan tayo kabsat nga mabasa dito di specific nga talaga nga noan niya daytoy nga karirik na basta iti na ikabil kit siit kuno na aya si tilasag kuno da pa duma mamatiak nga adda iti rason no apay nga saan tayo nga mabasa noan niya daytoy kakabsat nga paglaslasatan ni Apostol Pablo ket gaputa excuse me Ikaputa saan tayo nga ammo noon niya daytoy nga karirik na masarakan tayo latak kabsat makita tayo ken kuana iti panangliliwa uray anyaman pwede tang kasasaad na nga uray anyaman pwede tang sangsangon na kakabsat mabasa tayo nga daytoy ket talaga nga dadji ngay mangriribok ken kuana day mang disturb ken kuana iti physical nga bagbagina ket parigatan na ni Apostol Pablo nga uray lag pakpakaasi di binasa tayo kakabsat dia nga di mawat iti tulong iti Dios nga ikatan na kumadaytoy ken kuana. Anya ti rason daytoy kakabsat nga sagsagabaan ni Apostol Pablo. Kunan ni Apostol Pablo tapno sa anak nga tumangsit. No basahan tayo manipod verse 1 aging gana iti por kakabsat makita tayo iti maysa nga tao nga daan iti kapadasan iti Dios. Numan pa saan nga naisurat no siya asino daytoy nga tao ngem agbigbigan dagiti Bible scholars kakabsat nga ni Apostol Pablo daytoy. Adda nga ni Apostol Pablo daytoy nga adda nga dakdakamaten da iti kapadasan na idi binatubato isuda dagiti tattao ket inbatida nga talaga agaw buhay na po si Apostol Pablo.
Amuyo kabsat naglaka para ken kuha na nga nakapadas iti sirmata iti langit. Aya, naglaka nga na-encounter na na-encounter na ni Apo Dios ket naglaka ko masunang agpalangguad. Aya, ipalastog na ko mga na-encounter ko ni Apo, isu na tinang balbaliw kanyak, iti road of Damascus. Wala na nakita ko ano ka na mabalin nga ipalangguad na ko ma. Saan ka di ka sa duma naglaka tayo mat nagpalangguad. Aya, naglaplapusanan tayo dagiti banbanag dito'y lubong. Aya, ah talagang, ipakita adda hamo kay di nga amin. Adda di tiyempo nga, makaagpalangguad tayo. Aya, di nangruna ko mano makita tayo dagiti nainlangitan nga banbanag. Impalubos iti Dios nga maaddan ni Apostol Pablo kakabsat iti, sa gabaen tapno og talinaed nga kanayon nga napakumbaba. Anya tigatad daytoy nga sagsagabaen na. Nga wenno anya tigatad na datoy nga adda kenkuana. Mabalid sa ludsudem no anya ti kayat kung saan iti daytoy nga sa ludsod awan iti bayad na kakabsat. Awan ti sukat na idi nga naipaay kenkuana daytoy nga kasasaad na. Daytoy iti kayat ko nga utuban tayo iti daytoy nga aldaw kakabsat. Daytoy nga kasasaad ni Apostol Pablo wenno sakit wenno nyaman pa tawan aw mo tinailanad di kakabsat. Ni Apostol Pablo ket pudno nga libre awan bayad na nga naited kenkuana. Wenno naitpaay kenkuana daytoy kakabsat nga libre. Saan nga kasla ka dagiti gagayem ni Job nga iti panagsagaba ket maysa nga pannusa wenno maysa nga pannubok iti Dios. Kahit kung nga ibaga ken kakabsat, daytoy nga kasasaad ni Apostol Pablo nga kabsat ket adda nasagsagabaen na ket saan nga pannusa. Okay? Haan nga panangdusa kenkuana. Ulited, saan nga panangdusa kenkuana. Daytoy ket naggapo iti Dios. Tanu dadduma iti Dios babaen iti ayat kinasirib parabor na adda nga ipalubos na nga ipaayan na iti daytang kasasaad. Hangad di sakit atin ng dinted ni Apo Dios impalubos na nga makarikna iti kastoy ni Apostol Pablo. Yang nga nasayat nga kapadasan ngem adda iti panggep na daytoy. Aya kunya ko na natatay tapno sa anak na tumangset. Anya ti adda nga bilig daytoy nga adda ken Apostol Pablo nga ingkabil ni Satanas. Saan nga nalaka nga kapadasan? In Apostol Pablo daytoy kakabsat. No anya daytoy nga kapadasan ni Apostol Pablo maysa nga nabilig nga parikot para kenkuana. Ni Apostol Pablo maysa nga naindaklan nga adipon iti Dios impaayan ni Satanas iti pakadagsenan. Ano nga mapadas tayo kakabsat. Iti panagbiag tayo nga na Kristiyanuhan nga ket kasla rikna tayo adda nga makigubgubal tayo nga kanayon ini Satanas. Adda nga kasla nga amo di boxing. Aya dadagi di tiyempo nga makdown ka. Ngem intino ko malpas tumakder ka manen. Talagang tumakder ka ket kasla saan tayo nga kayan duma kabsat ngem adda lata dayjay rikna tayo nga tumakder lata, lumaban tayo. Ya, naduma pambalin dagiti ugali tayo. Nga saan nga makay-ayo na daduma dagiti aramiden tayo nga saan nga nasayaat. Naduma dagiti pagkapuyan tayo. Naduma dagiti dagiti kinaimot tayo. Aya, nga pag-isong ugali tayo kakabsat. Amom kani kabsat nga inaldaw nga makigubgubal tayo kini Satanas. Labanan tayo. Maparigat tayo. Uray anya itaramiden tayo. Adda nga matnag tayo. Pilitin tayo nga tumakder ket kasla paulit-ulit nga kapadasan lang dayta. Saan nga inkare iti Dios nga kanayon nga nalaka iti panagbiag tayo akas namati akas maysa nga Kristiyano. Ngem inkare na kadagiti tiyempo nga mapadas tayo ipaayan na tayo iti pigsa nga kasapulan tayo nga sarangten iti daytoy nga dangadang kakabsat. Ayatek nga kabsat. Kumusta ka iti daytoy nga agsapa? Adda ka kadi nga sumangsango iti suot. Adda ka kadi nga mapadpadas. Addaan ka kadi iti pakadagsenan iti daytoy nga aldaw nga halusan mo nga mo taramidemon. Uray mo ti Pablo kabsat. Ngem saan nga pulos nga nagsardeng idi nga mapadpadas isuna. Haan nga nagsardeng han nga inikat di connection na iti Apo. Idi isuna ket makapadpadas iti dadagsen. Kung natay ko di kan kakabsat, adda nga kanayon ti rag-o, adda nga kanayon ti parabor kalpasan kadagiti mapadpadasan tayo. I verse 9 kuna na insungbat na kanyak
umanayon ken ka iti parabor ko ta napigpigsa iti panakabalin ko no nakapsot ka. Idi kakabsat nga agsagsagaban ni Apostol Pablo, adda iti Dios nga mangipapaay, mangsupsuplay iti parabor nga kasapulan na. Anyan kakabsat nga nagragsak nga panunuten, nagragsak nga maamuan iti parabor nga ipapaay iti Dios iti tunggal maysa kada tayo. Parabor iti panakaisalakan tayo. Hanggang kading parabor dayjay, bendisyon dayjay. Parabor iti panakaisalakan tayo, mabasa tayo kakabsat ti Titus kapitulo 2 bersikulo 11, parabor iti no agbasol tayo kas mabasa tayo iti Roma ket adda iti pamakawan, umay iti pamakawan kada tayo ket agyaman tayo ta addamot laeng ti parabor iti Dios into no mapadpadas tayo, into no agdaldalyasat tayo ti adu nga dadagsen iti panagbiag kakabsat kas adalin tayo iti verse 9 kakabsat. Iti personal nga sungbat iti Dios ken ni Apostol Pablo ngem insungbat na kanyak kunana mabalin na tayo nga liwliwaan. Mabalin na tayo nga liwliwaan dagiti gagayem tayo. Mabalin na tulungan dagiti kapamilya tayo. Dagiti dumang ka nga pakadagsenan tayo. Mabalin nga dagiti friends tayo, mabalin na tayo mat nga magbagaan. Babaen iti sa iti apo ngem adda dagiti tiempo nga awan iti makatulong kada tayo no dilhaeng iti Dios. Apo iti pagbakabsat. Personally napadasak dayto nga kasasaad. Yes, magado ti gayem nagadu nga word of encouragement, pamabilag, blessing. Ngem kadagiti nga tiyempo nga kasagsagan kakabsat nga simao kami mo ti panubok iti biag. Awan iti sabali nga mabalin nga makapnek. Awan iti sabali kakabsat nga mabalin nga mangpunpun no kanyak. No saan nga iti presensya iti Apo. No duma kasla saan nga umdas dagiti kung nagaro dagiti tattao iti aglawlaw tayo ket kasapulan iti sao nga naggapo iti langit. Kakabsat bagak man ken kita ammo iti Dios no anya iti aramiden na ken ka. Wen adda dagiti tiempo nga talaga nga kayat tayo moten iti sumuko. Ang sumuko ang give up iti panagserbi ti Apo. Gapo iti ministry kaslangan kaya't mo i-give up mo dagiti daduma. Ngem agyaman tayo ta adda iti pigsang ipapaay ti Apo. Awan iti sabali kakabsat nga aramiden tayo no saan nga dayta sursuruan tayo iti kumamang iti Dios ket palubusam nga agtignay dayta managdag senam nga pusom. Amok nga siguro da kayo nga dumdumig iti daytoy nga aldaw mabalin nga 90%, 90%, 80 to 90% nga addaan kay nga madagdag senan iti daytoy nga aldaw. Amoy kakabsat iti nagtaudan iti karina umanayen ken ka iti parabor ko kunana. Nagpinta saya ngano panunutan tayo dayjay nga imbaga ti Apo umanayen iti parabor ko kahit nga saon talagang sapat na sapat. Kuna iti kari iti Dios adda nga matagikwam iti saan nga maibus nga pigsa umanayen ko nagaron sapat na sapat. Anyan kakabsat nga naindaklan nga kari into no sumango tayo iti amin nga tiempo. Iti amin nga tiempo anyaman nga kapadasan kakabsat. Adda iti ubanay nga parabor iti Dios. Handa nga ipalubos nga mapadas tayo kakabsat no saan nga umanay iti parabor ken bendisyon na iti tunggal maysa kada tayo. Adda iti parabor para kadagiti madagdagsenan, kadagiti trabaho, kadagiti mayaw-awan, kadagiti agsaksakit kakabsat, kadagiti madagdagsenan. Kadagiti lumamlamis ti panagserbi, kadagiti agserserbi kakabsat, kadagiti adipon iti Apo, adday ti parabor kada kayo nga agkasapulan, datayo nga agkasapulan, adday ti parabor na kakabsat. Adda ti parabor na dagiti masaksaknan, nabanbanugan, mawawanan iti namnama. Anyaman nga paglablabasan tayo kakabsat. Ken paglabasam tupay adda nga umanay iti parabor iti Dios nga mangtulong ken ka, mangtulong kanyak madaydayaw iti Apo. Saan na ka nga upayan kakabsat iti parabor iti Dios. Ket saan nga pulos nga maibus dayta nga parabor hanga maibus ta nga bigat kakabsat ken kadagiti sumarsarunupay nga aldaw. Kabsat umanay iti parabor iti Dios iti tunggal maysa kada tayo madaydayaw iti Apo. Ayatek nga dumdumngeg adda ka kadi nga aglablabas iti nagrigat nga sitwasyon iti panagbiag mo. Adda ka kadi nga kasla makigubgubat kini Satanas ket awan iti gaway mo ken kuana.
nalawag. Ti intayo nga inadal iti daytoy nga aldaw. Uwan adda dagiti tiyempo nga marikna tayo nga addaan tayo. Iti naduma-duma nga sagsagabaan, parikot, problema. Aya, mabalin ka day taket parikot sakit. Wenno saan nga napintas nga kababalin. Naduma-duma nga kapadasan, didigra ken pakasuutan. Anyaman dayta ayate nga kakabsat nga dumdumngeg iti daytoy nga gundaway. Kunana iti sasao iti Dios nga inadal tayo ngem insungbat na kanyak umanayen iti parabor ko ta napigpigsa iti pannakabalin ko no nakapsut ka. Abalimbet nga ibaga ken ka iti Dios dayta nga karina kini Apostol Pablo kakabsat. Saan tayo laeng nga mangmangegan nga mapadasan tayo iti kinawadwad iti parabor na kada tayo kakabsat. Wen nasagrap tayo, na-experience tayo, napadasan tayo tinakad-adu nga blessing ni Apo Dios, parabor ni Apo Dios kada tayo. Imposible nga hanap tayo handa nga isupply dayta nga parabor na kadagiti sumalsaro nga aldaw kakabsat. Gaputa habang tumataeng tayo, dumakdakkel tayo iti panagserbi. Habang bumaybayag tayo, pumudpudot tayo iti panagserbi. Kahit kang ikararagan, iti daytoy aldaw kakabsat. Anyaman ti adda nga sangsangoem. Mamati ka. Nya kabailan iti Dios nga tulungan na ka. Gaputay ayaten na ka. Ayaten na ayaten na iti tunggal maysa kada tayo kakabsat. Kung naggarod umanay iti parabor iti Apo nga mangsupusup dayta pagkurangam. Mangipaay iti bang-ar. Iti dayta pusong nga madagdagsenan. Kadagiti major decision nga hamo nga madesisyonan kabailan iti Dios nga i-fix dayta kakabsat. Agkamatalag ka keng kuana, magtiwala ka sa Panginoon. Ket gunudem dayta sa sauna nga umanay iti parabor na ken ka. Madaydayaw iti Apo. Dawatek man nga agtamad tayo iti daytoy nga gundaway ket agkararag tayo. Apo gyamanak iti sasamngeng kami nga inadal iti daytoy nga aldaw. Pudno unay kas agbibiyag kami ditoy lubong. Naduma-duma ti adda Apo Dios nga mabalin nga in kami nga mapadasan. Naduma-duma iti adda nga ma-experience mi Apo kapadasan iti panagbiag. Nga masapol nga mapagbaligyan mi amin dagitoy. No naduma adda nga maabak kami kausat ngem ingkarim. Kini Apostol Pablo mamati ang kastamot iti karam iti tunggal maysa kada kami. Nga aramiden na kami nga mga nabalegi ket umanay iti parabor mo iti tunggal maysa kada kami. Nga isu ti mangpakpakidad kada kami tapno ti kas agtultuloy kami iti panagserbi. Apo daman dagiti kakabsat nga sumangsango iti rigat nga kasasaad ti panagbiag iti daytoy nga gundaway. Addaan daman Apo tinadagsen nga parikot. Anyaman dagitoy nga pakadagsenan Apo. Ikamang mikeng ka. Idaton ko keng ka, ti amin, Apo Dios nga kasasaad, dagiti nga kabsat. Agtignay ka man, Apo, iti nakakaskas dao nga ba, nga wagas ka, dagiti bibiyag, dagiti kabsat nga adda ka nagisipsiba iti radyo da, dagiti kakabsat nga adda diti live streaming iti dagiti nga gundaway, palubusam iti rag-o, tal na bendisyon, ayat, kinaanos, kinaimbag, kinapakumbaba, itong nga agmanifestar ko, Apo Dios, iti tunggal maysa, kada kami iti daytoy nga aldaw. Mamaati kami kadagiti sasaom o Apo. Mamaati kami kadagiti nailanad iti Biblia Apo Dios. Nga dagiti ket sasaom. Lord God, napadas min. Lord, ket Apo itultuloy ko Apo nga ikararagmet iti dagiti kakabsat nga agsagsagaba iti sakithan ko man idang mainaganan nga Apo sikaman iti mangsagid kadakwada. Iti daytoy nga kanito idilibon mo man ida manipod kadagiti sakit, isublim Apo ti salunat kadagiti nga kabsat. Itinaga ni Jesus. Agraman ni Apo, tiyatek nga asawa, o Lord, kitag tultuloy nga, panang wayawayam, panang waknit mo, itagda mga kasasaad na o Apo. Stamot Apong human pay, iti tarigagay dagiti nga kabsat, o Lord God. Iti dayting aldaw, aramidum man nga nabalagi, dagiti plano da iti dayting aldaw, human mikeng ka. Ora pa kadagiti dumdumngeg iti daytoy anyaman ti adda kasasada Apo iti daytoy nga tiempo dawatek man iti panangipay mo kadakwada iti panakawayawayada sakit man dayta problema man dayta salunat man dayta agtignay ka man Apo kadakwada
iparukpok mo ti adu nga parabor ken bendisyon kadagitoy nga kakabsat Apo repay kadagiti agkasangay iti dayti nga aldaw o Lord God agyaman kami Apo ta nasagrap damanen danon damanen iti dayti nga aldaw nga bendisyon para kada ket makipagragsak kami kas kung makini brother nga Francisco Magno o Apo iti kasangay na iti dayti nga aldaw agraman kini sister nga Angie Fernandez o Lord or kini pastor nga Angel Guillermo Lord God nagyaman kami o Lord God kadagiti bibiyag dagiti nga kakabsat kitul kasat nung inaywanan ti adu nga tawen kastamot Apo Dios iti panangaywan upay iti sumarsaron nga aldaw kadakwada giyaman kami Apo kas irugimi iti dayti nga aldaw idaton mi iti biag mi kenka ikaws mo kada kami Apo Dios ti kinadalos kastamot ti agbalin kami nga kalasugan iti bendisyon iti tunggal maysa kada kami giyaman kami madaydayaw ka Apo Dios itantanok da ka iti naga ni Jesus. Amen. Amen. Thank you Lord. Nagsagabam Jai Cruz di Calvario Parabur mo Apo Parabur mo't panakaisalakan ko Parabur mo Apo Parabur mo Halawen kakabsat, agyaman tayo iti daytang nga kanta, Parabor mo Apo. Well, kahit kung mga kablawan na kayo aming nga dakagsibsiwa iti radyo dahil iti daytang nga gundaway, kablaawak man ni brother nga Sindong nga Baldres, o repeke ni sister nga Nora nga Baldres, dita na Sudi, si Mimban Roas Isabela, dagiti dumag, o repeke ni John Vic, good morning kada kayo amin. Siyempre, kini darling ko nga data na Sudi. Pastora Joy, good morning mo kini Papa Iming, Mama Suling kini man nga Cherry nga dita na Sudi ti dating igundaway. Wakay ko mga kablaawan dagiti man damamot nga agbibuyad dito live streaming tayo kakabsat. Kini Sister Leia nga Cabanyero, blessed morning Pastor Lawrence and family, God bless. Kini Pastor Bong Manachol and Pastora Jane, Mary Jane pa Sabas, madama magbibuyag ni sister ko Shirley Salazar Blanco, good morning. Pastor Ricky Nelson Barrett, good morning. Ma'am Biron, Sir Alex, good morning kada kayo amin dita Bacnor. Limar Balawlaw ko na good morning, amen. Blessed na Monday, Pastor, and everyone ko na ni Sister Mary Jane, ni Pastora Mary Jane Sabas. Ma'am Robelinda Roque Agustin, good morning. Pastor Virgilin Pascual Macaling, good morning. Joselito Caro, good morning Pastor and family. Perica, Sister Feli Canlas, na imbang bigat mo, Pastor, Kenti Pamilya. June Aquino, good morning Pastor. Ludi Fernando de la Rosa, Okay, blessed morning, blessed Monday morning, Pastor, and Pastor Joy. God is good all the time. Philomer
De Jesus, good morning everyone. Kuna na Susana Valad, kuna na Kas, kompleto ngayon ati yung cellphone ko. May dayaw itinagan mo apo, iti kada segundo, iti oras apo, good morning Pastor. Jennifer Caro, blessed morning Pastor, and your family circle and all listener. Lenny Giab, good morning Pastor. Thank you Lord, God bless you po and your family. Kini Sister nga Pastora Teresa Martinez, good morning Ma'am Rubilindaro Agustin. Naragsak kinapnuan. Bendisyon ngagsapang Pastor ken iti pamilya. Iti Diyos, iti madaydayaw unay, iti kinaimbag ken ayat na iti tunggal may sa akin ni Sister nga Milita Makaraig Tumandong. Good morning Ma'am Lourdes. Pastor Roger, good morning kada kayong matamin di Tagatiwan Resort. Okay, kini Sister ko Josephine Salazar Uton, good morning. Blessed morning Pastor, God bless you po in your family ko na ni Sister nga Milita Luz Tuvelga, blessed morning Pastor, amen, God is good. Merly Basug, blessed morning morning Pastor, God is good. JC Gargabite Mejia, amen, blessed morning po. Ninong, God bless to everyone. Yes, good morning inaanak. Reply kini Gemma Basug, blessed morning every morning. Blessed morning everyone. Lisel Kalibuso Asinto, good morning Daisy Linglingon, good morning Pastor More Power kini Sister nga Trisidita Alejo, Badamamot ng Bibuya, Eden Caban Abad, blessed morning Pastor, and all listeners. Zeni Ramboa, blessed Monday morning Pastor. Ma'am Amy Bugarin, blessed morning Pastor. Karen Francisca de la Rosa de la Cruz, sorry po kasi hindi kompleto ang bago. Good morning Pastor, thank you sa mensahe sa umagang ito. Josephine Z. Eugenio, amen. Pastora Mercedita Magno, amen. Madaydayaw iti apog yamanak Pastor, iti kararagyo para iti birthday nila kahiko ko na. God bless you Pastor and family. Keep safe. Happy birthday kini brother nga Francisco Magno, asawa ni Pastora nga Mercedita. Okay, Sir Leia Cabanyero, amen. Marific Aliga, blessed morning Pastor and family. Happy Monday sa lahat po, God bless. Sir Pelican Las, amen. Thank you Lord. Jun Aquino, amen. Ma'am Rubilindaro Agustin, good morning. Awing garot Pastor, dapat will prepare every day iti palabok iti kabusor, grasya iti apo, amin. Kuna ni Pastor Mary Jane Padilla. Ma'am Biron, amin. Kuna na Jinky Rakal, amin. Madaydayaw iti apo, good morning Pastor and family Pastor. Umdas iti nabilag apren nga presensya iti apo nga tumulong ken mangsalwad intuludum teng iti riribok iti biag. Umdas talaga iti parabor iti Dios. Amen. Amen ko na ni Sister nga Filomer de Jesus, Sister Leia Cabanyero. Amen. Thank you Lord. Good morning Pastor ken Pastora Joy ko na namat ni ko. Ore kini Riz Van Ivaso. Thank you again Pastor for the word of encouragement. Chema Basug, Milbert Kawili, Leia Cabanyero, Rosita Nievan, Dorian Maricon, Ophelia Managad ko na. Good morning kada kayo amin. Agyaman na kam sa tipan na kaya dahil dala sa titalo pulo nga minuto de gajay section 4 Southern Isabela section mad dantay ti meeting ito nabigat iji Barangkuwag Jones Isabela kam sa talaga ro din pumakadaman natin na kayo kabsat yun di Apo Lawrence Salazar na yung bangal daw iti Lunes. Nangyigan tayo ti programa ti Agsapa Anapnuan Tinamnama. Lunes ingat Biyernes ditoy 11:43 DZMR. No addaman ti kayat yu ngay pakararag, ag-text kayo ditoy